Nunatsinni qaammatialunni coronartoqanngereersorlu Nuummi inuk ataaseq coronavirusimik napparsimasoq paasineqarpoq. Vedkommende, der er smittet nu, har det godt. Tunillatsissimasoq ullaaq manna oqaloqatigeqqippara, tunillatsissimasorlu massakkut ajunngilaq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Nunatsinni ukiuni 25-ni biskopiusimasoq Sofia Petersen kingoraartissartaarpoq. Taannalu kinaanersoq aallakaatitsinitta naalernerani aamma ilaatigut sammissavarput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutiginagu allamik aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisut sinerissap qanittuani qaleralinniarfinnik ukiortaamiit aqutsiveqarfinngortitsiniarnerannut Siumup Inatsisartuni gruppia isumaqataanngilaq. Taakkua aalisarnermut inatsit utaqqeqqaarusuppaat. Qaleralinniarnermi aqutsiveqarfiit maanna marluupput, tassa Qeqertarsuup Tunuaniit avannamut aqutsiveqarfik 47, Qeqertarsuup Tunuaniillu nunap sinneranut aqutsiveqarfik 46 qaleralinniarfigineqartarlutik. Ukiortaamiit aqutsiveqarfiit ima isikkoqalernissaannut Naalakkersuisut siunniussaqarput. Siumup Inatsisartuni gruppiata Naalakkersuisut ukiortaamiit aqutsiveqarfinngortitserusunnerat siusippallaarneqarpaa. Aalisarnermut inatsit siulliulluni suliarineqassasoq, taassumalu kingorna ajornartorsiutini sinerissap qanittuani nutarterinerup ingerlassasut. Aqutsiveqarfinngortitsisoqassappat sinerissap qanittuani aalisartut pisassiissutaat apeqqutaasorujussuanngussasut Siumumi politikkikkut oqaaseqartartoq isumaqarpoq. Qularnaarusortarpoq pingaarneq tassaavoq aqutsiveqarfiunngitsut aqutsiveqarfinngortinneqarpata qanoq annertutigisumik pisassiisoqarniarpat. Aqutsiveqarfinngortitsisoqarpammi qaleralinniat aalisaannarnissaat innarlerneqarsinnaasoq Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Annertuumik malunnaatilinnullu qaffaasoqanngippat aqutsiveqarfiliorneq aalisartut allaat ingerlaginnarsinnaaneranut annertuumik innarliisussaavoq. Naalakkersuisoqataasut Demokraatit aappaagumit aqutsiveqarfinngortitsiniarneq tamakkiisumik taperserpaat. Nunatta Qitornaaniilli allamik isumaqarput. Aqutsiveqarfiit allanngortinneqassappata pisasseeriaaseq pinngitsoorani allanngortittariaqartoq taakku oqarput. Avataasiorluni nunatta kitaani qaleralinniarneq MSC-mik meqqeqarpoq. MSC-millu meqqeqaanassaguni sinerissap qanittuani qaleralinniarfiit aqutsiveqarfinngornissaat piumasaqaataavoq. Kruseli MSC pillugu aqutsiveqarfinngortitsisoqartariaqanngitsoq isumaqarpoq. MSC-mi inuiaat siorasaannarlugit uffa akorsianik pisuussutsit isumannanngitsut taanna ajorneravoq. Aamma MSC nunarput aqussanngilaa. Aalisarnermut naalakkersuisoq isornartorsiutit pillugit akissuteqartinniaraluarparput. Aalisarnermulli naalakkersuisoq ullumikkut akissuteqarnissaminut piffissaqanngitsoq allattaata KNR-imut oqaatigaa. Inuk ataaseq Nuummiittoq coronaqartoq paasineqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasoq Danmarkimiit nunatsinnut angalareerluni tikinnerminiit ullut tallimassaanni misissortinnermini covid-19-imik napparsimasoq paasineqartoq pineqartorli angerlarsimaffimmini maanna mattusimasoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Inuk pineqartoq Danmarkimiit Nuummut tallimanngormat tikippoq. Taannalu coronavirusimik tunillatsissimanermik ersiuteqartoq nunatta nakorsaanerata ippassaq unnukkut paasisimallugu oqaatigaa. Vedkommende, der er smittet nu, har det godt. Tunillatsissimasoq ullaaq manna oqaloqatigeqqippara, tunillatsissimasorlu massakkut ajunngilaq. Tikereersorlu coronamik tunillatsissimanermik ersiuteqalersimasoq Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Det har været nogle ganske lette symptomer. Tunillatsissimanermi ersiutaat sakkukipput, ersiutillu taakku allanut sanilliussinnaasimanngilagut. Tunillatsissimasorlu Danmarkimiit nunatsinnukannginnermini coronamut misissorteqqaarami ersiuteqarsimanngikkaluarpoq. Nunatsinnukannginneranilu coronamik tunillatsissimasinnaanissaminut aarlerinartumiissimalluni aamma paasitinneqarsimavoq. Vedkommende var opmærksom på det, fordi systemet i Danmark faktisk Pineqartoq tunillatsinnissaminut aarlerinartumiissimalluni paasitinneqarsimavoq. Tamannalu ajunngilluinnarpoq taamaasilluni aamma imminut maluginiarnerusimalluni. Pineqartorli malittarisassanik malinnilluarsimasoq Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Taassumalu tallimanngormat angalaqataasut malittarisassanik malinnissimanissaat naatsorsuutigigamiuk angalaqataasut attaveqarfigineqassanngitsut oqaatigaa. Fordi vi finder ikke, at der er nogen baggrund. Pissutigalugu immikkut ittumik misissuinissatsinnut peqqutissaqannginnatta. Timmisartumimi tassani ilaasut tamaavimmik tikikkunik angerlarsimaannarnissaminnik peqquneqarput, taakkumi tamarmik malittarisassat malittussaavaat. De er omfattet af de samme regler. Angalasut uagullu aamma malittarisassanik malinninnissarput pingaaruteqartorujussuusoq tusagassiortunik katersortitsinermi arlaleriarlutik oqaatigaat. Så alle rejsende. Taamaammat angalasut tikinnermi angerlarsimaannarnissamut peqqussutit maluginiaqqissagassavaat allallu innersuussutit malitassat malillugit. Nunatsinni coronamik juulip ulluisa 24-annili tunillatsissimasumik paasisaqartoqanngereersorlu tunillatsissimasumik ippassaq aatsaat nassaartoqaqqippoq. Kingullermik tunillatsissimasoq inuk ataaseq Nanortalimmiittoq paasineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata nipisat tassiissutinut qaffaaqataaneranut suliaq tunngassutilik Inatsisartuni aqagu oqallisigineqartussanngorpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen umiatsiaminik atukkiussaqaatigaluni nipisat tassiissutinik qaffaaqataanermini attuumassuteqarpallaarnersoq, attuumassuteqarpallaarsimannginnersorluunniit pillugu suliaq tassani pineqarpoq. Illuatungiliuttut ataatsimoorlutik suliap oqallisigineqarnissaa kissaatigaat, politikkikkut kinguneqartinneqassanersoq, maleruagassanik nutaanik eqqussisoqartariaqarnersoq eqqartorusutaasa ilaanniillutik. Suliaq Inatsisartuni oqallisigineqartussani aqagu sisamanngornermi kingulliussaaq. Royal Arctic Linep containernik assartuissutaa Malik Arctica ukiornissaanut peqqumaatissanik useqartoq Ittoqqortoormiut eqqaani sikorsuarni ingerlaqqissinnaajunnaaqavoq, Royal Arctic Line niittartakkamini taama allappoq. Umiarsuaq inuttallu navianartorsiunngillat sikoqarneranilli unammiillernartoq ilanngullugu nalunaarutigineqarluni. Ukiornissaanut peqqumaatissat nunamut nioqqarnissaat Royal Arctic Linep maanna sulissutigivaa. Nioqqutissallu nunamut nioqqarnissaa pillugu Danmarkimi silasiorfiup DMI-p sikunik alapernaarsuisui nioqqutissaarniarfillu KNI qanimut suleqatigiipput. Sikoqassutsip ulluni qanittuni pitsaanerulernissaa naatsorsuutigineqarpoq, Royal Arctic Line ilanngullugu taama allappoq. Umiarsuaq Malik Arctica 114 meterisut takissuseqarpoq. Containerinillu 20 fotinik angissuseqartunik 606-inik useqarsinnaalluni. Sukkunut, mamakujunnut, tupanut imigassanullu akitsuuseeqqinnerit siorna novembarimi atuutilersut inuit atueriaasaannik allannguinissaq siunertaappat, tamanna iluatsinngitsoq Pilersuisumi pisortap Brian Chemnitzip KNR-imut qaammat kingulleq oqaatigaa. Akitsuusiinikkut innuttaasut peqqinnerulernissaasa politikkikkut anguniagaasup iluatsinnginneranik oqarnissaq siusippallaartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Makkuninnga peqqinnanngitsunik atuinerput akitsuutit qaffannerisigut ikilineqarnissaat politikkikkut siunertaagaluarpoq. Siullertut immaqa oqaatigissagutsigit siusinaarpallaarpoq immaqa nalilersussallugu taamatut inerniliinissaq. Akitsuusersuinerli peqqinnanngitsunik atueriaatsitsinnut allanngortitsisimanngitsoq nunatsinni pisiniarfiit annersaat pingasuusut qaammat kingulleq KNR-imut oqaatigaat. Altså generelt set har vi haft en, Ataatsimut isigalugu taakkunani nioqqutissani tunissagut qaffarialaarsimapput. Det er næsten uændret i forhold til tiden før afgiftsstigningen. Pisiniarfiit sukkunik mamakujunnik tupanik imigassanillu aalakoornartortalinnik tunisaat allanngorsimannginneri peqqissutsimut naalakkersuisup soqutiginartutut nalilerpaa. Ukioq manna aamma nunatsinni immikkut eqqugaavugut. Tassa covid-19 nunatsinni aamma eqquinerluppoq. Taakkua kisitsisit maannamut pigisagut siornarniit. Takutippaa aamma angerlarsimaanerput immaqaluunniit nuna qimallugu angalannginnerput aamma arlaatigut atuinitsinni sunniuteqarsinnaasoq. Taamaammat nalilersoqqissinnaasariaqassavarput taakkua inooriaasitsinnut aamma tunngasut, akitsuutinullu aamma tunngasut. Nioqqutissanut peqqinnanngitsunut akitsuutit 2015-imi qaffanneqaqqaarnerini piseriaaseq allannguuteqanngitsoq Brugsenip aamma oqaatigaa. Peqqinnanngitsunik akitsuusiigaluarluni pisisarneq allanngunngippat akitsuusersuineq ingerlatiinnarneqassanersoq peqqissutsimut naalakkersuisumut apeqqutigigatsinni ima akivoq. Isumaqarpunga pingaarutilerujussuarmik uani apuussisoqartoq. Tassa akitsuusersuinerit ilumut aqqutissaanersut. Kisiannili aamma nalunngilarput sukkut aamma pinngitsuussinermik pilersitsisarmat taamaammat pisariaqarpoq aamma qaqilertussallugu atueriaaserput qanoq ittuunersoq. Taamaammallu nerisaqarnermut timigissarnermullu siunnersuisoqatigiit attaviginialersaarpai. Ukua nerisanut siunnersuisoqatigiit qanittumi naapeqatigiisussaassavakka, taakkua peqatigalugit taava qulaajaaqatigiissallutalu eqqartuissallutalu ilumut inooriaaserput atueriaaserpullu arlaatigut nerisaqarnitsinnut aaqqissorneqarsinnaanersut allatigut. Akitsuutit taamaallaat eqqussuinermi. Akitsuutit imminermini inuit atueriaasaannik allannguinavianngitsoq Inatsisartuni peqqissutsimut ataatsimiititaliami siulittaasup Malene Vahl Rasmussenip siusinnerusukkut oqaatigisaa Anna Wangenheimip isumaqatigaa. Akitsuutinik qaffaaneq imminermini aamma iliuuserisatsinnik allanngortitsineq ajormat. Kisiannili aamma inooriaasitsinni assigiinngitsutigut allannguutit pisariaqartarmata. Soorlu eqqaaneqarsinnaapput taava periusissiat inuuneritta 3 saqqummersoq qanittukkut. Sukkunut mamakujunnut tupanut imigassanullu aalakoornartulinnut akitsuusiinikkut ukiut sisamat ingerlanerini nunatta karsianut 182 million koruuninik isertitsissutaanissaat politikkikkut anguniagaavoq. Tamannali anguneqarsinnaanersoq suli naatsorsoruminaatsoq peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Frankrigimi Italiamilu tallimanngormat anorersuallarmalli marlunngornermi suli annaassiniartoqarpoq, inunnillu periarfeerunneqartunik suli ujaasisoqarluni. Anorersuarnerata kingunerisaanik inuit 12 toqusut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunaqarfimmi Saint Martin Vesubimi kuuaraassimagaluartoq toqqarsutsivoq, kuunneralu sakkortungaarmat illut ilamerngit kuugussaallutik. Inuit 21 ujaarineqartut franskit ministeriunerata marlunngornermi oqaatigaa. Coronavirusip nunani tamalaani tuniluunnerani qanermut assiaqutit atugaanerulerput piumaneqarnerulerlutillu. Qanermulli assiaqutit sannarlutat imaluunniit peqquserlulluni ilaarsilluni sanaat tunisaaneri ajornartorsiutaavoq. Illersuutaasinnaanerimi killeqartarpoq. Taamaammat qanermut assiaqutit pitsaassusaat maani Ilisimatusarfimmi University of North Carolinami misissorneqarput. Assersuutigalugu uku qanermut assiaqutit N95-iusut allaqqavoq. Tassa kuserneeqqat ulorianartut 95 procentii silaannarmiit peertaraat. They look almost identical. This one functions consistently. Uku isikkumikkut assigingajapput. Kisianni una misileraanitsinni 99 procentimik pitsaassuseqarpoq. Uumalu pitsaassusaa 75 procentimiit qaffasinnerunngisaannarluni. Naak qanermut assiaqutit ilai maani misileraanermi pitsaassusaat ajunngikkaluartut amerlanerpaartaat pitsaassutsimikkut angusinngitsut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Coronavirusip nunarsuarmi tamani tuniluunnerani takornariaqarneq unittooqqareersorlu Kinami ulluni makkunani takornariat imaaginnavipput. Ingammik piffissami matumani Kinap inuiattut ullorsiorfiata oktoberip aallaqqaataani pisup kinguninngua. Sumiiffiimmi 150-it 5,4 millioninit ikinnerunngitsunit takornariarneqarsimasut kommuninit assigiinngitsunit nalunaarsorneqarpoq. Takornariallumi mianersornerupput. 外滩和这个四行仓库那边转了一转。 Bond and Sehan warehousemiippunga. Takornariarpassuugaluarput mianersorpulli. Nunarput nutaamik biskoppertaartussanngorpoq. 2017-imiilli provsteqarfik Kujataani provstiusoq 43-nik ukiulik attumeersoq Paneeraq Siegstad Munk palasitut 2004-miilli sulisimasoq nunatsinni ilagiit qullersaassaattut qinerneqarmat. Allakkat ataatsit isertumeersut qinersinernik pingasunik imallit ippassaq kisitsinissami amigaataammata kisitsisoqanngitsoorpoq. Ullaarli taakkua atorunnaarsinneqareersut isertumi qinerseqqittoqarpoq kingornalu aatsaat kisitsisoqarluni. Biskoppinngorniunnermi Paneeraq Siegstad Munk, Henriette Have, Hans Jørgen Danielsen, John Johansenilu qineqqusaarput. Paneeraq Siegstad Munkilu qinerneqarnerpaalluni biskoppinngortussanngortoq ilageeqarnermut naalakkersuisoqarfiup unnummut arfineq qeqqarluinnartoq nalunaarutigaa. Taamaalilluni Sofia Petersenip ukiuni 25-ni biskoppioreerluni tunuarpat taassuma taarsissavaa. Kisitsinissaq ippassaq pisussaagaluarpoq, allakkalli ataatsit isertumeersut qinersinernik pingasunit imallit tammaaneqarmata kisitsisoqanngitsoorluni. Allakkat tammartut aamma qinersinerit kisinnissaannut qanoq kinguneqassanersoq biskoppimut qinersinermut ataatsimiititaliap ataatsimiissutigereeraalu isertumeersut qinersiseqqinneqarput. Kingornalu tassa paasinarsivoq Paneeraq Siegstad qinerneqarnerpaasoq. Ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen biskoppinngortussaq pillugu ima oqaaseqarpoq: Naalakkersuisut Paneeraq pilluaqqungaarpaat, Kalaallit Nunaannilu ilagiit pillugit suleqatigiinnissaq ineriartortitseqataanermilu suleqatigiinnissaq qilanaaraat. Paneeraq Siegstad Munk decembarip aallaqqaataat aallarnerfigalugu biskoppinngussaasoq. Biskoppinngortitsinerli novembarip 22-ani pisussaagaluartoq, corona peqqutigalugu killilersuisoqarnera pissutigalugu killiligaanngitsumik kinguartinneqarallarpoq. Biskoppinngortitsinermi nalinginnaasumik dronningi aamma ilageeqarnermut naalakkersuisoq, nunat avannaamioqatigiit biskoppii biskoppeqarfiullu palasii peqataasaraluarput. Taamaalilluta ullumi pingasunngornermi Qanorooq naanialissavarput. Silassamik ilimasaarut Mikan Hansenip tassuugu saqqummiutereerpagu aallakaatitassiap Asimi Inuunerup immikkoortut tallimaasut sisamaat aallakaatinneqassaaq. Uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.